Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, naˆ laˆ mehˍ, naˆ laˆ mehˍ, hk'a dehꞈ naˆ mehˍ. รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ k'ai tuˬ ve awˉ โครงการ jeˬ chiˆ peuˬ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด 19 shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh hpehꞈ ve hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ga laˇ tuˬ ve suhˍ ha pa ve awˬ yanˇ, รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ k'ai tuˬ ve awˉ โครงการ cawˬ taˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'a dehꞈ na taˍ mehˍ. Awˉ lawˉ teˇ โครงการ lehˬ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ ga laˇ k'ai tuˬ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve aꞈ 200 baꞈ mawˇ pa caˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ ve aꞈ 200 baꞈ ceˇ mehˍ le. Teˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo 200 baꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, peuˬ laˇ htaˇ 200 baꞈ pa caˇ g'a chehˇ ve teˇ moˍ law k'o, 200 baꞈ k'awꞈ htehˍ a k'o, 400 baꞈ le teˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo mawˇ k'awꞈ pa caˇ g'a k'ai ve yoˬ. Leh peuˬ laˇ htaˇ, mawˇ pa caˇ g'a ve 300 baꞈ g'a taˍ ve teˇ moˍ law k'o, 200 baꞈ k'awꞈ htehˍ a k'o, teˇ ha pa ve aꞈ 500 baꞈ hpuˇ ngaˬ hui mawˇ pa caˇ g'a ve yoˬ. Chi lehˬ, suhˍ ha pa, July ha pa htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, hk'aˬ htaˆ hk'a gaˬ piˇ laˇ k'ai tuˬ le k'oˆ k'o le, hkawꞈ ha pa awˬ yanˇ teh a ve ceˇ. Ga laˇ tuˬ ve cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 12 ha pa, December ha pa htaˇ hk'a gaˬ teˇ ha pa ve aꞈ 200 baꞈ mawˇ pa caˇ tuˬ awˬ pon, รัฐบาล haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ htehˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Daꞈ jaˇ ve sa taˇ yoˬ. โครงการ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, คนพิการ hpehꞈ ve hkui sheh laꞈ sheh hteh a ve, naˍ paw mehˆ suhˍ maˇ daꞈ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo g'a jawˇ meuˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ mawˇ pa caˇ tuˬ awˬ pon โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo 200 baꞈ k'awꞈ caˉ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 200 baꞈ le. Hk'e te leh, suhˍ ha pa htaˇ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh, hk'aˬ nyiˇ ha pa piˇ laˇ k'ai tuˬ le k'oˆ k'o, hkawꞈ ha pa piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ ha pa ve aꞈ 200 baꞈ le. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 12 ha pa, December ha pa htaˇ hk'a gaˬ g'a tuˬ law mehˍ. Chi lehˬ le โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a ve คนพิการ teˇ moˍ leh le chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ ceˇ mehˍ. Teˇ ha pa ve aꞈ 200 baꞈ le mawˇ pa caˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi kaꞈ le โครงการ nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh โครงการ shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o, โครงการคนละครึ่ง ceˇ mehˍ le. โครงการคนละครึ่ง k'oˆ ve chaw, teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ k'oˆ ve โครงการ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ hui 150 baꞈ tawˆ, รัฐบาล 150 baꞈ tawˆ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le neˇ hui mawˇ pa caˇ pa yehˇ g'a ve teˇ g'aˇ ve aꞈ 300 baꞈ hpuˇ pa caˇ pa yehˇ g'a ve ceˇ. Nyi haˉ 150 baꞈ tawˆ k'o le, รัฐบาล 150 baꞈ tawˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. โครงการ chi teˇ maˬ lehˬ, suhˍ ha pa htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le hk'a dehꞈ na taˍ le daꞈ ve liꞈ sa taˇ cawˬ sheˍ law mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ, โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo maˇ g'a geh sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ suhˉ k'awꞈ loꞈ e hpehꞈ ve ceˇ. 14 nyi Juˬ ha pa chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo โครงการคนละครึ่ง chi k'awꞈ hpaw leh, awˬ meh caˇ laˇ k'awꞈ keu tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ peuˬ laˇ htaˇ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la jaw sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ ga laˇ tuˬ ve chi teˇ ha pa 14 nyi ve awˬ yanˇ taˍ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ hui kaꞈ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo loꞈ la leh, teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve le รัฐบาล ga laˇ k'ai ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ loꞈ la hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ na le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ cawˬ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ a ve leh le, โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo คนพิการ teˇ hpaˍ leh chaw mawˇ teˇ g'aˇ ve aꞈ 200 baꞈ k'awꞈ caˇ g'a ve teˇ moˍ kaꞈ maˇ g'a ceˇ mehˍ le, loꞈ la maˇ hpehꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ peuˬ laˇ ve โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ teˇ pfuhˆ maˇ k'oˆ, nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, nawˬ hui yehˇ jaw meuˍ ve แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo k'awꞈ ยืนยัน leh le haꞈ yuˬ hpehꞈ ve ceˇ. โครงการคนละครึ่ง teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve k'oˆ ve naˉ le, chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ รัฐบาล ngaˬ hui htaꞈ 30000 baꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, 30000 baꞈ le. 30000 baꞈ ve chi awˬ hk'aw lo le hkawꞈ ha pa hk'e yehˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o neˇ hui kaꞈ teˇ nyi ve aꞈ le 150 baꞈ tawˆ naˉ le, รัฐบาล kaꞈ 150 baꞈ neˇ hui htaꞈ ga laˇ ve. Hk'e k'o teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo โครงการคนละครึ่ง chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ, teˇ g'aˇ ve aꞈ 300 baꞈ hpuˇ le ngaˬ hui mawˇ pa caˇ g'a ve yoˬ le. Chi kaꞈ โครงการ shehˆ maˬ teˇ maˬ โครงการคนละครึ่ง k'oˆ ve ga laˇ tuˬ ve suhˍ ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh โครงการ awˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, g'aˇ hteꞈ yehˇ k'o g'aˇ hteꞈ g'a ve ceˇ. Chi ve awˬ le hpu cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve โครงการ teˇ maˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o le, shaˉ g'awˬ haˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ, g'aˇ hteꞈ yehˇ k'o g'aˇ hteꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o ngaˬ hui yehˇ ve awˬ hk'aw lo le, 60,000 baꞈ le, 40,000 baꞈ taˍ leh 60,000 baꞈ hk'a gaˬ yehˇ hpehꞈ ve ceˇ. Leh le nawˬ leh 60,000 baꞈ yehˇ gaˬ ve law k'o le, รัฐบาล nawˬ hui htaꞈ laꞈ shawnˍ ehˉ 7,000 baꞈ hpfuhˇ laꞈ shawnˍ ehˉ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 40,000 baꞈ taˍ leh 60,000 baꞈ hk'a gaˬ yehˇ hpehꞈ ve ceˇ. G'aˇ hteꞈ yehˇ k'o g'aˇ hteꞈ g'a ve k'oˆ ve le โครงการ chi awˇ maˬ htawˇ kaꞈ le suhˍ ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi kaꞈ รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ gaˇ la taˍ ve โครงการ awˇ maˬ awˬ lawn le yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ chi hk'e teˇ hpaˍ nawˬ hui kaꞈ g'a kaˇ g'a shiˍ leh g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a shuˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ ve YouTube ช่อง le Lahu Voice k'oˆ ve le Lahu Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ a ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo g'a ga กดติดตาม กดกระดิ่ง le subscribe le le teˇ hpaˍ g'a bvuhꞈ leh awˬ lawn teˇ hpaˍ na gaˇ ve maˇ na cehˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh na loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve ช่อง YouTube hpawˇ le Lahu Voice k'oˆ a ve yoˬ le. Lahu Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ a ve le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve ngaˬ ve ช่อง YouTube chi teˇ maˬ htaꞈ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ awˬ hk'aw lo keu taˍ laˇ mehˍ le. G'a ga กดติดตาม กดกระดิ่ง leh subscribe teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ le. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo g'a gaˬ tuˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.